Ningkachot hina mili ngazan ngasaka, kha khamathā tuina ali mathān ngasaka. Chānsam kapi kasang 12 tuicha 25. Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Manipur Class 10 Board Porikha result shokhaira. Overall pass percentage hi 93.03% kashunga. District ngachaili Thoubal District na pass percentage mathāmeithuihaira. Enfocal eina St Joseph College, Ukhrul na Shirui Kashongwui shanglāk kahai tuimon khavangkhui khavai pheikar khuiphok haira. Laikhia ngathor, aja The Tangkhul Express wui pao Wungramphi Ngalung ina pāmida lei, paobing meisaina nganā ngarumsa. Board of Secondary Education Manipur wui 2024 Class 10 result shokhaira. Ajakum state wui overall pass percentage hi 93.03% kashunga, chili mayarnaona 93.07%, shanaona 93.00% pass kasā samphanga. District ngachaili Thoubal na mathāmeithuida highest pass percentage 99.04% samphanga. Laa kavak Jiribam District na zakshimeikapta pass percentage hi 50.74% mang ngasāhaowa. Manipur Sorkar woshimbingwui pass percentage hi 84.34%, private woshimbingwui 95.93%, kala sorkarna khangachon woshimbingwui pass percentage 92.745% kashunga. Manipur Board na Class 10 Porikha ajakum mayo eina khaying kachāng alungli rungmida, katamnao 37,715na Porikha chi tamkhuiya, thākhuiya. Chiwui ngachaili 19,87 mayarnao, kala 18,688 shanaona. Ithumna theipai, POSEM na rida shurkasā ranking la division system li ngateida holistic assessment method shurphok haira. Ridawui first, second division da makhaimila, ara katamnaobingwui Porikha thākahai certificate cum grade statement eina phongmihaira. Katamnaobingna ichichāwui result, manresult.nic.in, maningakha psem.nic.in li yangkhuipaira. Shirui Kashongwui shanglāk kahai thingna raha Wonchivar leida khaleili mikyan haikhami kala khavangkhui khavaili kakatom pheikar khuida Enfocal, Environmental Force at Grassroots Level eina St Joseph College Ukhrul wui Botany Department na documentation ot ngarut khuikahaira. Athumna Shirui Kashongli kashan kakhui herbs ayur 30, shrubs yur 21, thingwong yur 17, kala orchid yur phangā leida khalei theikhuiya ji. Kala chiwui ngachaili shimānpailāk eina khalei Shirui lily khavangkhui khavai sāphalungra kaji theikhuihaira ji. Athumna vānao yur ngatateida thingrü, vāying, kontui, kasitla, kharangyur, hokoko kala black-throated tit hikathā hila theikhuiya. Enfocal wui Project Director Patrick Shang na kahāng, athumna chithāda Shirui Kashongli kakā chi katamnaobingli kachangkhat otsak eina research sākhui khangasak apong khame ngasāda, khavang kakhui ot ngarutli sharuk khuikhangai ning zangkhangasakli katom khame ngasāya. Enfocal kala St Joseph College, Ukhrul wui katamnaobing china kakhayangli theikakhui athishurda khangachā shanglāk kahai tuimlonwui vang kaphā pheikar khuikapai recommend sāi. Shirui lily mashimān khavai khavang kakhui pheikar thakta khuiphalungra. Otpam chiwui thingna raha Wonchivar maramli mathāmeithei khavai research la study kasā, yarui kala ramnaobingli conservation wui kankhana phap tākhangasak, campaign rungkhami kala research eina conservation li katamnaobingnala sharuk khuikapai apong yekashok hi darkar sāya da team china hānga. Enfocal eina St Joseph College na local institution kala stakeholders bingli ngashikta sustainable conservation practice promote sākhangai phongshok haira. Athumna phāshok kahai china naoda research eina conservation ot ngarutli ngachonra kaji shitsanga. Churachandpur li kathingun akha samphang haira. Kathingun chi shuiphok hairasai kala shanao marāwo ji. Aya tarik 27 ngathor CCpur IV Road ngalemli khalei church akhawui ngalemli samkaphangna ji. Pao samkaphang athishurda sewage project wui khamakhao herkahai pam sākhamathāli samkaphangna jidalei. Kali kathāda khipāna sākathat khala kaji pao akhala masamphangranga. Kha angun chi yanglaga zimiksho khani kathum thangwui mamangli thikahai thāya jidalei. Thikahai chi khipākhala phāshok khavai kathingun chi police na CCPur District Hospital li khuivāhaowa. Impact TV pao thākha drug overdose eina kathing sāpaida authority wui ningkhamong leiya. Kha chi investigation wui thili theishingkhuinaora. Manipur infrastructure li khamataiya pheikar kakhui sāda otyur kaphung rail garina cement consignment khare Khongsang Station, Noney District li phungungmihaira. Ot kaphungli rail gari shichinphok kahai hina transportation aman suitā khamei eina ngasoda Manipur li construction materials khaung kommei ngasaka. Consignment chi tarik 27 thang ungzangda chi Khongsang Railway Station wui eina Imphal phungungki kajina. Kala chi National Highway 37 shong zathaoda NH2 Imphal Dimapur Road kala NH39 Imphal Jiribam Road li kahap leilei chilala ot phungkhaungli sheikakhut suitāmihaora kachiwui kachihān lei. Maram chiwui vang Manipur Chief Minister N Biren Singh na India Railway, North Frontier Railway, NFR kala officials bingli ningkashi phongshoka. Manipur li rail gari eina ot phungungphok kahai hi logistic eina supply chain mathāmei kahai amahāna. Kala hiwui eina lansinrin mathā kasang khuirāra kaji phongshoka. Thongyang khamara Cyclone Remal na Bangladesh eina India coastal pamli marda sātser. Thongyang chi mathang ngayā ungkazilli West Bengal wui mi tharuk thihaira, Bangladesh shong mi 10 thihaowa kaji Deccan Herald pao samphanga. Thongyang chiwui eina power poles sāzida mi thingnam thingthing mei electricity masamphangthura. India Meteorological Department kahāng thākha, Remal thongyang chi nemda mamānda ngaironron north, northeast shong vāmamānda lei. Zimiksho khani thang hi northeast wui state saikorali kazing marda rofura jida lei. Kha zingshat chi matailāk eina Meghalaya kala Assam li zira ji. Assam shong ngalei khamin tara kaphong apam ngatateidali shokpaiya da ngashar khavai hāngda lei. Molnom shong thong kasem ngasām ngasak haira. Chandel District shong Manipur Kongrei tungkakān RCC Bridge K Molnomli semkasāna, kha chi authorize makasā ot ngarutna da Chakpikarong Subdivisional Officer kala Kuki Inbiwui mibing eina K Molnom Village Chief na ngazeklaga ot kasā ngasām sāra jihaira. Kupthang SDO MD Tajuddin na thānda State Force na construction pam chi vāyang khavai kasāli Kuki shanaosanna khamhaoda team chi ngazin pung 7:30 shikhali hanunghaowa ji. Team china mathang ngathor pung 11:30 shikhali vākhavai sāluiya, kha mavāshungnāranglakha Village Chief Thongkhalal Haokip eina Kuki Inbi Lun Haokipli yu thingkhaiphaili khararchan kasā samphanga ji. Thong kasem chi mangasāmakha force eina khamhaora kaji SDO na hāngkhamatinna, kha chitharan ot kasā ngasāmhaira da Village Chief na hāngshokta, theishingkhui khavai athum apam chili vāya. Hāngkahai thāda chili construction otva kasā maleisāmana, kha pillars phangā tharuk khaninghai rasai da hānga. Thong kasem work site chi team china drone singlaga yangsangra jihaira. Indian gymnast wui vang khare sāda Deepa Karmakar na Asian Championship li gold khayui samphanghaira. Asian Gymnastic Championship 2024 li Tripura wui Deepa Karmakar na shanaowui vault apparatus li ngahānda gold yuihaira. Ngahān chi Tashkent, Uzbekistan li rungmiya. Rida Deepa la zangda Indian gymnast na bronze medal mati khayui samphanghairasai. Kala achiwui hina gold khare ngasāya. Women Vault Final li zingkum thumrā Indian Olympian china Democratic People's Republic of Korea wui khangareonaoli ngaphan kakhui samphanga. All around category li Deepa Karmakar na 16 kazang samphanga. Kha Paris 2024 Olympic quota masamphangrarthu. Deepa Karmakar hi Olympic li vāngahān khare Indian shanao gymnast kharena. Latluida ajawui khamataiya paobing. Manipur Class 10 Board Porikha result shokhaira. Overall pass percentage hi 93.03% kashunga. District ngachaili Thoubal District na pass percentage mathāmeithuihaira. Enfocal eina St Joseph College, Ukhrul na Shirui Kashongwui shanglāk kahai tuimon khavangkhui khavai pheikar khuiphok haira. Ajawui pao hili ngachang haira. Pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho sāserranu.